transmitiendo acá para el canal de Maco Mutaz. En un momentito va a pasar enfrente la banda rítmica ya luciéndose en el bello municipio de Sacapulas del Quiché, en antesala al ingreso de lo que es la antorcha de independencia el día de hoy, 14 de septiembre de 2023. Ya está cerca, ya está próxima a pasar enfrente de nosotros. En unos momentos va a estar pasando. ¿Sí? Ahora no se la tiran los desfiles, ¿no? Por todos lados está la bolsa. Beto. Claro. Le damos más fuerte los aplausos a los candidatos al Instituto Básico Informativo de El día de mañana estarán representando a este hermoso municipio en el séptimo festival de bandas allá en Santa María.